Isaka nupui nei. Abraham aril ruwa chuan afapa nupui zon sak chu thilpui mo berani. Pathiana tanga shwai shang lau tur nei tir chu adu hlia mai ani. Isaka chu apa fin na le leinat na hemi chungchang thua hian ain khat mi a pathianin adu thlan tur chu ako muang ti a ringtlat poka. Thla tu bulangai tuana chuan Mesopotamia rama apa lai chinte alo langa. Ani chuan he na poimo tak hi achia hlo upa ber pathian ngai sakmi thilpal tlang nga le remshia rin om takarei tak rong bol to tu chunga angata lalpa van pathian kapa ina ta le kapiana ramata mi shwai chuak tu chuan ama nge in Vântirhkohte chu ima akal tirang palai chumuang chang lovin achuak ngala nahora te khwa haran alo thlen chuan kulpo na tui chun chua tlai lama meichia ten an choi thin kia nga chuan achola Abraham thusoi pathianin a hne na Vântirhkohte ati rang ti chu sherangin adu tak chu mu tir turin na satakin atong traya apuin chunga chuan ngil ne na le mi ngai sakna hi englai po an ti dana nia ti chuan chu hoi hom na ron lan tir tu meichia chu pathian thlan sak aniang ti in atong traya atong trai zo vele a chana alo thleng ngala meichia tui chun chua local zinga pakhat che dan chuan a hip ta viau meya tui chun chua atanga alo chua chuan mikhwal chuan awapana atui bel a koki chuan lai atang chuan tui adila dilna chuan chana ngil nei tak adonga sanghong seipo chuan tui chu andonga hetiang hilal hau fanu te poin an patiran rual le beram te chunga an ti dan thin dan reng ani ti chuan du thu sam thil chu alo thleng dikta Abraham chu bersiba a oma Isaka ramhlade uhleka beram veng chu haranan amitir ngakin apa puan ina chuan alo kira Isaka chu tlai lama phula in ngai to turin avaleng chuaka a handa ka a han ena ngaite sanghong seite an lokala Rebeki chu a handa ka Isaka a mu vela chuan sanghong seita a chukta a Abraham chia alho ne na chuan phula min huak tura local so tunge ni atia chia hlo chuan kapu ani so atia ti chuan a in khu na puan ala a in khu ta a chia hlo chuan athil ti zong zong chu Isaka ashila Isaka chuan Rebeki chu anu seri puan ina chuan a shwai luta Rebeki chu aneya anu puya lo ni ta a Zakopale Esava Isaka fapir te hian nungchang le khosak dan sang hlau an ron lan tira he anin an lo na hi an pian main pathian Vântirhkohte a soiloka Rebeki mang ang tong trai chan na a fapa pani pe kaniang ti apuanga an tu nu hun turte atilanga atu ve po namthil ti thei tak thla tu an nianga apakhat chu pakhat ain aro puizo kanga anau pangjok chu langsar jok turani ti in Isakan hetiang vobik ni na le athutiam te chu afapa te asya tira Esawa hne na chiang takin upaber chu rolwa ni na chang turani ti ashil fia nima sela Esawa chuan inhlan na chu angai na zonga ni lova sa khonun lam hi a on lo shima Rebeki chuan Vântirhkohte thu soi chu ashirenga chunglam thutiam chu Zakoporo chun tur ni in angai nget mi a Vântirhkohte thu soi chu Isaka kianga asoi richina ma se pa mangai na chu fapa upazoka chuan a om tlata atumna chuan ti ngin thei ani lo Zakopa chuan anuin vanlam shia tirna dongin rolwa tu ni na chu achunga atladon ti asia a chutiang vobik na hlan a han ni mei tur chu soilhei theilowin achaka ni khat chu Esavaram wagril tram chu chawhne pin alo hoa Zakopa chu chumlai chu adila Zakopa na ngai tua ber mei remchan na chu acharta ril tram ti re na chu fa u ni na leinan a mangta a ngai te kathilek lekani sia fatir ni na mei hi katan enge sotang ti in sapel tu ngai sam tak chu atronga bum na awang chuan Zakopa le Rebeki chuan an thil tum chu an hlotlinga ma se lungai le buaina an tok ta an pathianin Zakopa chu fatir ni na chang turin apuang to a rin na in an na atho hun chu ngak sela chuan ama hun ruata athu chu athlen fam kimtir mei don ani Esawa thinrimin tha awawa wangin Zakopa chu apa ina tang chuan atlan chia a
ani ni na tlai lama chuan apa puanin chu a hlat ta hle ti a insia a mi chuang mai niin a insia a heng buaina zong te hi ama ti diklo wanga lo thleng vek ani ti a sheboka lungai na thim tak chuan a riu a hne lu tuka tongtrai po angam meu lawani nima sela a khwa a har em meya pathian atanga ven himna chu tun hmalam zong ain amamo ta in a sia a pathian in zakopa chu a ensan lo lalpa chuan zakopa hnena amamo chandam tu chu leina takin a sia tira azin kong ha thlak taka chuan miwak vai chu leya amuwa lung alu khama ahan muthil chuan leilon eng sur mei ahan muwa leya tangin wana a indo kaya leilona chuan Vântirhkohte chukle chovin an kala lalpa ro puina a oma wana tangin o asia a ke hi lalpa ipu Abrahama pathian le Isaka pathian kani ati a in larna chuan zakopa hnena tlanna ruwa manna chu mutir ania leilon chu in biak pole na man ruwa atana ruat isua entir tu ani swalin leilon alo ti chia to chu ama thatna do kai le chu nilo se rongbol tu Vântirhkohte chuan mishing tu to te chu an be pop theilowang pathian thu tiam te chu rin na tharawanin vanangel te ompuina le ven na chu shechiangin azin na kong chu azo zela khochak fa te ram chu a thleng ta a zakopa khan pathian shilin padan aram achhuasan ani nain kumsom ni kal to a ral tlan anga akal to na hanzo non le chu ngai thatlo na tam tak nei lo the ani lo apa abum na swal chu ahma a omrenga azin kong atop don ngai chuan esawa angai to in tiamna chan anga me lalpan zakopa hnena chunglam en kol na sian chiang tak apele a zakopa chu akal zela pathian Vântirhkohten an lo to ka anni chu a hmu chuan hei hi pathian pol ho anni ati a amu manga pathian Vântirhkohte a hmuwa an ria buk vela chuan an lo oma ama khan zakopan ma shwai saktu ni om tak Vântirhkohte si pei pol ni an ma ni venga kal chu a hmuwa anni chu a hmu chuan fakna thu hlim taka soi chuakin hei hi pathian pol ho anni ati a chu hmun minga chuan mahana im avua chu pol ni emo riabuk te tina emo ani zakopa chuan a in hum him nan thil engemaw ti alangai chawin a sia a zual ko atira a u hnena chibai athona nima sela chia hlo te chuan esawa chuan mi zali nen an ron pana chibai buk na chu chhana an nei lo ti thu an ron soya zakopa chuan a hlau ema amang angta a ti chuan a chung kwa chu mun hnia a then ringot meya pol khatte an be chuan pol dang te chu an lo tlan chahman ma na ti in tuna chuan zabok lui a lo thleng to a zan a lo ni in nunglama a oma zan chu tongtai na na man le pathian nen chau om chu a chaka thok le khata kutsak takin aron vuana a mel main tha atum ni in a ringa ama vuan tu chu thei patop chu a buana tuma thim thama anin beitangat ngat meya trong hau lovin zakopa chuan achak na zong reilo te chung poa thatha hau lovin atanga chutia anun himna atana abeilai chuan abo chia na chuan a rirru a khoi ema ama a aswal na te chu lo thovin pathian lak atanga khar hnan ni in a insia a ma se amang an na top khoka pathian thutiam te a sherenga aza ngai na dil turin a thinlung zong chu apea khofing cha don thlengin anin beya mer shat lawa chuan amal pui tha a khoi saka alo zoi ta ngala thla tu bula chuan a king pui mi zia chu a sheta a van mi nen an lowin be vak meya mishing chakna in a phak lo deu tho khopa be po ne tu ani thelo chan chu ani zakopa buan tu kha mishing ti ania hosian ani chu Vântirhkohte atia zakopa ero chuan pathian chu a hmai chhana ka hmuta ati thunga ani chu pathian thil ti theina neya soi ani boka Romuanpuii thuthlung Vântirhkohte nin chu mishing angin zakopa hnena aronin larani zakopa hnena ama aronin puanga chu Krista thuthlung Vântirhkohte ani thla tu bula chu engma ti theilo na tak tuari na omta a
ma se a chel chu a thla du hau lova a swal na chu ngai damani ti hria chian na anei turani a topa Vântirhkohte chuan tal chua atuma mi thlaro khofing po acha don to hi atia ma se zakopan malmi somlo chuang ka thla lovang che atia a chan na ma ni in rin tok le a chapo wang ni sela chuan zakopa chu ti boral ngal aniang ma se a chan na chu ama tlin lo zia a soina le thutiam vong tu pathian a rin zia ti chian na ani zakopa chuan Vântirhkohte a beya a hne ta a zakopan Vântirhkohte a buan lai chuan vanlam thukeng tudang esau va hne na tir ania mu manglama isau va chuan anaw kumsom hni lai apa ina tanga wak bo to chu alo hmuwa anu thi thu a hriata alungai na te a hriat puya pathian si pe rualin an hual mup mei te chu a hmuwa chu mu mang chu isauvan a si pe te a hrila zakopa chu tina lo turin apa pathian chu a hne na om ti a hrila in buana le lungai na zana zakopa thil ton hi Krista lo kalvoi ni na hmaluka pathian mi ten fiana an to tur entir na ani